О, мӕ Ирыстон, мӕ цин, мӕ дарӕгӕй, Фӕрнӕй фӕцӕрай, о, мӕ ныййарӕгӕй. О, мӕ Ирыстон, мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх, мӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Хъӕдтыл фӕзарынц ӕндӕр ӕвзагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй. Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй, Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Адӕймаг кӕддӕриддӕр фӕцагуры цӕрынӕн ын ӕнцондӕр кӕм вӕййы, ахӕм бынат. Нӕ хӕххон хъӕутӕй дӕлвӕз бынӕттӕм кӕй лыгъдысты ӕмӕ быдырбӕсты кӕй агуырдтой цӕрӕн бынӕттӕ, уымӕн дӕр йӕ аххосаг уый уыд. Уӕззау хӕххон ӕрдзон уавӕрты цӕргӕйӕ, уый адӕймагӕй домдта бирӕ тых ӕмӕ хъару, ӕмӕ уый та алкӕй бон нӕ уыд. Иннӕмӕй та хӕхбӕсты зӕхх уыд кадавар, адӕм та фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой ӕмӕ сын нӕ фаг кодта. Бӕрцыл кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй лыгъдысты чи Цӕгат Ирыстонмӕ, Гуырдзыстоны мидӕггаг районтӕм ӕмӕ нӕхимӕ дӕлвӕз бынӕттӕм. Ахӕм хъӕутӕй сӕ иу у Цхинвалы районы Галуанты хъӕу. Ардӕм дӕр цӕрынмӕ ӕрлӕгдысты ӕндӕр-мӕндӕр хӕххон бынӕттӕй. Уӕдӕ куыд равзӕрдис Галуанты хъӕу ӕмӕ цы нысан кӕны йӕ номы равзӕрд? Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ фыццаг цӕрынӕн равзӕрстой Галуанты мыггаг. Уый фӕстӕ дзы ӕрбынат кодтой ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр. Мӕлдӕрттӕ йед сӕ бон калдтой, уӕй кодтой зӕххытӕ. Мӕ лыгъдысты сӕ фыртыхстӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕлӕ сагӕй дӕр. Исчи тедетӕ, ногутне ролизгӕ виметъихӕй нӕ хъуыды кӕнын. Исчи кузотӕ, уӕллоз зругӕй ролизгӕ, исчи гӕззотӕ, дзӕбӕх ӕфсымӕртӕ, хуссар Шипроны ссӕугӕ. Раджы сардысты Гаглойтӕ. Гаглойтӕ сӕ мыггӕгтӕ Сердӕг фыссы Гаглоевтӕ, иннӕтӕ та фыссынц Головановтӕ. Мӕ хъӕуы схуыдтой Гуалантӕ, мыггагмӕ гӕсгӕ. Фылдӕр уыдон уыдысты. Мӕ хъӕуы уыдон номыл схуыдтой, афтӕ баззади Галантӕй абоны онг дӕр. Адӕмы хсӕн ма баззадис ахӕм верси дӕр. Кӕмдӕр чиныг уыдис Тихриог-иу Виктор Голонтӕй мӕ иу чиныг уыди мӕ мӕм ӕрбахуыдтой. Мӕн фыст уыди афтӕ Голонтӕ уыдысты мугутӕ сордысты, сӕ сӕрмӕ уыди голонтӕ, йедтӕ хгӕдтытӕ, уым сӕ фос дардтой ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы мыггаг Гоглойты мыггаг схуыдтой Голонтӕй. Сидоницаг порсто чи уортӕ Голонтӕй. Хъӕу нӕ зыдтой, фӕлӕ-иу зыдтой Голонтӕй. Голонтӕ та сӕ схуыдтой, сӕ фос конд кӕм уыдысты, сӕ хъӕуы сӕрмӕ хӕзоргой. Мӕ иуырдӕм ошыдысты, рдыгътой-иу сӕ, мӕ сӕ уым ӕхгӕд уыди, мӕ сӕ уым дохстой. Сӕ хъӕуӕй уӕлдӕр, ӕви уыди сын мугут. Стӕй ордӕм куы ралыгъдысты, уӕд Знауыры районмӕ хаудта, Аунеуы дӕле уыди мӕ усы мугут дӕр баззади Ходон номыл Хӕусы хъӕу. Фӕлӕ сын уыди тынг йеддӕмджы уыди доны былыл, мӕ дам-иу нӕхи хордтам дзынготӕй. Ӕмӕ сыстадысты мӕ Мӕ фыдыфыд Гаглойты Ягор йе фсымӕртӕ ссиу, йӕ фыды, йӕ дедушка. Ӕмӕ ӕртӕ хӕзорӕй, ӕртӕ фсымӕры зӕнӕгӕй ӕрсордысты фыццаг хатт. Ӕстӕй адоны ссыдысты Шипронӕй мӕ ном чи зыдта Гӕззатӕй, уыдон едӕй Тедетӕ та гӕдыджынӕй ам едтӕ кодтой, къоритӕй ӕхгӕдтой. Мӕ йоду фыдыфыд баххуырстой ӕмӕ сын ӕхгӕдтой сӕ йедтӕ. Мӕ ардӕм ралыгъдисти Олхотты, ардӕм сыд кусынмӕ. Ол сӕ хӕдзӕрттӕ сын къорийӕ уыдониттӕ мӕ къори дӕр уырдыгӕй ластой Гӕдӕджынӕй. Ӕмӕ Голонтӕ, Гаглойтӕ ӕртӕ хӕдзары стеджы къусджытӕ ӕрсыди, Гаглойты Озно ӕмӕ мӕнӕ хом дӕлӕмӕ Хомсары Дотику, йе фсымӕры лӕппу. Уыдон зӕнӕг, уыдон уже хӕсты баззадысты, фӕлӕ мӕ хофтӕмӕй Рохъави хом, Рохъави къуыппыл уымӕ ныццыдысты мӕ сӕ зӕрдӕ уыйас фӕтарсти дзӕнготӕй доны былыл ӕмӕ хом ссардысты мӕ сӕм стӕй фӕстӕ хъуыды кӕнын замечанитӕ дӕтты хом дам ссарӕн бынат уыди, дон домджы куы нӕ уыди, уымӕ сӕ сӕсмӕ дардтой. Ӕмӕ сын хӕм суадоны скъохтой уырдыгӕй уырдӕм хостой иуылдӕр дон, алчидӕр ерен дӕр хӕссы уырдыгӕй. Ӕнӕхъуаджы нӕ равзӕрстой ацы бынат цӕрынӕн, чи йӕм ӕрлыгъдысты, уыцы мыггӕгтӕ. Хъӕзныг уыдис йӕ зӕхх, хорз сӕм задис алцыдӕр. Нӕ быдыртӕ уыдысты хойрагтыд, мӕ сордысты хӕумӕй. Мӕ рӕстӕджы ма цы хъуыды кӕн, уымӕй уӕрдонгай ластой хойраг, циминди дӕр, мӕнӕу дӕр. Ерыны хуызӕн гӕвзыкк нӕ уыди. Нӕ, ӕз ма ӕви хъуыды кӕнын рийӕфтон. Уыдис иу 40 мусы, мустӕ. Кӕсытӕ архайдтой галӕй мӕ кусӕг адӕймаг, кусӕг адӕймӕгтӕ архайдтой хӕуым. Ацы бӕстӕ у тынг хъӕздыг, просто кусын хъуыди. Мӕ уӕды рӕстӕджы нӕ уыди, мӕнӕ куыд заброс, куыд еду нӕркос зӕххы, афтӕ иу гӕппӕл дӕр нӕ куыстай нӕ уыди нӕ колхозы. Адӕм сӕ царды кой кодтой, ӕмӕ сын рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кодтаид. Лӕгдых уыдысты Галуанты хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ царды сӕрыл тох кодтой. Фӕлӕ сӕ рӕсугъд фӕндтӕ иу бон митын мӕсыгау атадысты. Райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ фӕцыдысты тугкалӕн хӕстмӕ. Сылгоймӕгтӕ баззадысты ӕмӕ тухиаджы цард кодтой, нӕ фаг кодта хӕринаг ӕмӕ удуӕлдай куыст кодтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ сыдӕй ма амардтаиккой. Хӕссыгы цъылӕсӕг ёсыди. Хӕстмӕ дыууадӕсӕй 14-ӕй. Иу дӕр сӕ ӕвзаг не ссардта. Уыдис хурмаг рӕстӕджытӕ. Мӕнӕн мӕ мадӕн ссардис мады хо Хслиты хъӕуы, Знауыр районы. Ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕвгӕ йӕ мӕгуыр хӕзормӕ, цӕмӕй баталынги, ме цӕмӕй сырдтӕ ма бахӕруй, уый тыххӕй сбырыди бӕласмӕ, мӕ баззади уым, сбон кодта уым, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕн ӕрбахӕсса къӕбӕр. Фӕлӕ алцӕмӕн дӕр райдиан ӕмӕ кӕрон вӕййы. Фӕцис хӕст, ӕмӕ ма дзы чи ӕрыздӕхтис, уыдон дарддӕр сӕ царды кой кодтой, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой, уыд се хсӕн адджындзинад, хӕлардзинад. Тынг дзӕбӕхдӕр сордысты. Мӕнӕ версия 85 лет. Мӕ хорз хъуыды кӕнын. Ам-иу мӕнӕ ахӕм уыди, афтӕ нӕу. Мӕ ахӕм адӕм ӕрӕмбырд сты изӕрмӕ, куыд хъазыдысты, куыд кафыдысты, куыд зарыдысты. Стӕй, например, зымӕджы рӕстӕджы куы рцыди, уӕд-иу куы аргӕвста чидӕр, уӕд-иу бӕрзӕймӕ фӕхуыдтой. Ахӕм лӕгтӕ чи хуыздӕр зарыди, хуыздӕр зарыди, чи хуыздӕр кафыди, кафыди. Ахӕм хъӕлдзӕг сырд уыди херны хуызӕн. Йед никуы хорз ссарӕм, фсӕстыстӕм, фӕлӕ стӕм сӕрды недовольны. Ницы нӕм еди ахӕм кӕрӕдзи уарзонӕй дӕр, ницы нӕм и ахӕм, что мӕнӕ хъӕздыг дӕн мӕ хуыздӕр сӕрын, уӕд мӕгуырдӕр уыдыстӕм, фӕлӕ уыдыстӕм бирӕ хъӕлдзӕгдӕр херынӕй. Ацы хъӕуы кӕддӕриддӕр фысымиуӕг кодта ӕгъдау. Хистӕртӕ кӕддӕриддӕр сӕ ных къуырдтой, чи рӕдыдис, уыдонӕн. Чи рӕдыди, уыдонӕн та изӕрӕттӕ ӕрӕмбырд сты иу ран. Мӕ фӕзыдтой мӕ загътой, что. Афтӕ ма кӕн, афтӕ хъӕуы мидӕг у худинаг. Мӕ дӕ худин хъӕуы ма худинаг кӕн. Мӕ уый дӕр уже бамбӕрстайт, что хъӕуы худинаг кӕнӕн нӕй. Мӕ уый дзӕбӕх йӕхи дардта. Канд кусӕг ӕмӕ гъдауджын фӕсивӕд нӕ хъомыл кодта ацы хъӕуы, фӕлӕ хорз арӕхстысты зарынмӕ ӕмӕ кафынмӕ дӕр. Махмӕ уыдысты, значит, ерын сӕ куы ранымайы, уӕд сӕ афтӕ адон уыдысты галантӕ, иннӕ хъӕуыди уӕлӕ Медойтӕ, иннӕ хъӕуыди Цъарит, фӕлӕ уыдысты Боготӕ, Боготы уӕле уыдысты Чилӕхсотӕ. Афтӕ гас бӕргӕ фӕзгӕ хӕдзӕрттӕ уыдысты, фӕлӕ цыддӕр хъӕуы. Уыдон дӕр мах колхоз Мӕ ссардысты, ну, афтӕ иу иумӕ тынг хорз, хъӕлдзӕг, уӕлахиз. Стӕджы тынг дзӕбӕх кафджытӕ дӕр уыди, тынг дзӕбӕх чи зарыди, ахӕмтӕ дӕр уыди. Мӕнӕ Джадонӕй уыди Козаты Къола, мӕ уырдӕм ныккодтой Цхинвалмӕ, театрмӕ дӕр, азарынмӕ, акафынмӕ. Ахӕм лӕг уыди, неграмотный, фӕлӕ зато сӕрджын уӕздан лӕг уыди. Хӕвис хорз хъуыды кӕны тыхджын. Уӕды рӕстӕджы зӕй хъуыды кӕнынц Соскъоимӕ хӕгдӕр ӕййӕфтон Заттиаты. Уыдис ансамблы хистӕр. Мӕ йӕ ныккодта, зыдта йӕ, что зарыд зоны, кафын зоны. Мӕ йӕ ныккодта ансамблмӕ. Мӕ сӕ схӕццӕ кодта, смох дзӕбӕх нӕ кафут. Смох дзӕбӕх нӕ зарут. Ӕви уыди мӕнӕ хорз хӕдзары хицау уыди, къула. Хъӕрмудӕй цардысты канд хъӕубӕстӕ нӕ, фӕлӕ кӕстӕр фӕсивӕд дӕр. Иумиаг уыдысты кӕстӕртӕ хъӕубӕстӕн, алкӕмӕ дӕр дардтой се ххуысы къух. Мӕнӕ мыггӕгтӕ уыдысты ӕмӕ мах кӕрӕдзимӕ никуы дзырдтам, что вот уый мӕнӕ Козатӕ, уый мӕнӕ Гӕззатӕ, иннӕ Тедетӕ, уымӕ уым цыдӕртӕ уидӕттӕ нӕ уыди. Иууылдӕр куыд мӕнӕ иу хӕдзар афтӕ цардысты. Фиййау ис стъол хӕдзарӕй дӕр. Ну, кӕмӕн уыди сывӕллон, кӕсы фиййауы сау. Уый, сывӕллон кӕмӕн уыд, уый дӕр йӕ фос раздӕхта. Мӕ сӕ баиу кодта, ома мӕ сӕ хызтой нӕ хъӕлӕбайӕ. Стӕй уый рӕстӕджы уыди афтӕ, Сиддӕр бонӕй хуыдтой, хорзӕй нӕ хъуыды кӕнын, фиййӕуттӕн дон хъомасы бон скӕнӕм, значит. Мӕ уӕд рабадтыстӕм иу-иумӕ мӕ хамӕн ахуыдзӕн усытӕ рывӕдтой хӕбизджын тедтӕ, фос кӕй хызтам, уый тыххӕй фос сын бирӕ уӕд афтӕ куывты тедтӕ, мӕ хъӕлдзӕгӕй ссардысты сӕ сӕхи. Иудзырдӕй, фиййӕуттӕн-иу сӕрмагондӕй фынг арӕзт. Фиййӕуттӕ сӕрмагонд арӕзтой фынг. Фиййӕуттӕ сӕрмагонд хъӕубӕсты арӕзтой фынг. Мӕ фылдӕр лӕггад кодта, мӕ йын ӕртӕртытӕ кодта, кӕмӕн-иу нӕ уыди сывӕллонмӕ йӕ фос фиййӕуттӕ ахстой. Ерын дыууӕ рӕстӕджы хъӕлдзӕг мӕ дӕ зӕрдӕйы баззайджын значит, ус хорздзинад. Мӕн йӕ фосмӕ дӕр кӕсгӕ, мӕ йын ӕххуыс дӕр кӕндзӕ ус сылгоймагӕн. Афтӕ уыдысты уыцы рӕстӕджы хъомылдзинӕдтӕ. Стӕй хӕдзар дӕр хъомыл кодтой. Кӕддӕр уыди афтӕ ӕмӕ радавтам Давинаг. Сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, радавтам бедойтӕ, чъидритӕ. Чъидритӕ. Мӕ сӕр хостам. Иу авдӕй уыдыстӕм сывӕллӕттӕ. Мӕ сӕ ӕз бахастон хӕдзармӕ. Мӕ фыд фӕрсадон кӕсӕй сты. Цӕмӕ цӕмӕй радавтам. Уасумӕ сӕ кӕсӕй хоста, уырдӕм сӕ фӕстӕмӕ хӕсынмӕ дам тӕккӕ дӕхимӕ кӕс. Мӕ ӕз рацыдтӕн ма мын гыбадтысты иннӕтӕ дӕр. Иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон афтӕ къӕдтыс ма фӕстӕмӕ раздӕхтӕн хъӕлдзӕг ӕз та уже фыдӕфхӕрд деттӕ фӕстӕмӕ дзурӕн кӕм уыди мӕнӕ йын куыд лӕбурынц, афтӕ. Мӕ мын цоппарын кодта, хӕдзармӕ сӕ нӕ бауагъта. Куыд дам давыс, искӕй сӕхӕрадонӕй басыдтай, ратыдтай сӕ ӕмӕ сӕ ӕрбахастай хӕдзармӕ. Куыд та худинаг дам дӕ ницы кӕсы. Мӕ дӕ фӕстӕ мӕ ӕз мӕ сӕргӕсӕрӕнбонты никуы систон искӕмӕ исты ӕмӕ хи бакӕнон. Мӕнӕ афтӕ хъомыл кодтой мах нӕ хистӕртӕ. Мӕ хистӕртӕ сты тынг дзӕбӕх лӕгтӕ. Мӕнӕ Джам-иу Медойтӕй Ладо уыди нӕ мӕ куы федта, уӕд-иу тыхстытӕ кодта сывӕллӕттыл. Стӕй дӕ куы фӕтыхстытӕ кӕнӕ куы фӕхъазӕттӕ зазени, ори коман ӕмӕ дуры носкӕс, нӕ мын дала ургедон ӕрбаскӕс, уазал сотунӕй. Фӕсивӕд нӕм ис стыр рӕсугъд фӕсивӕд. Зӕгъын ӕй нӕ хъӕуы. Мӕнӕ куыд загъта, ӕхсӕвы ӕртӕмбӕлыстӕм, астӕтӕ долю арӕзтам. Мӕ кафын байдыдта, хъазын байдыдта, мӕ рухс ӕхсӕвы уӕлдай дӕр. Кӕрӕдзи афтӕ уарзтам ӕмӕ кӕрӕдзийӕ нӕ хицӕн кодтам, чызгӕ дӕр мӕ лӕппуйӕ дӕр. Хистӕртӕм дӕр уыдыстӕм афтӕ. Кӕстӕр хистӕрмӕ базыдтам йӕ фӕстӕмӕ фӕкуыста уигӕнӕджы нӕ уыди. Нӕ, фӕлӕ нӕхӕдӕг дӕр хыл кодтам. Дӕ хистӕрмӕ куыд дзурыс? Уый ды зонд амоны ӕмӕ ды зонд, уый зондмӕ байхъус, мӕ ды уый зондмӕ куы нӕ хъусай, уӕд ды сомбон дӕ лӕг нӕ расӕвджын. Афтӕ ӕгъдау нӕм уыдис. Колхозмӕ дӕр кусгӕ кодтам дзӕбӕх. Ӕхсӕвыгӕттӕй уӕд кӕм уыди, куыст йӕ тӕккӕ тӕмӕныл уыди. Семидигӕрдӕн, хоргӕрдӕны дӕр, алцыдӕр. Ӕмӕ куыстам, куыст кодтам колхозӕн дӕр комкоммӕ. Зивӕг ничи никӕмӕ кодта. Не взӕрстам кӕнӕ сылгоймаг дӕ, кӕнӕ нӕлгоймаг дӕ. Цыдыстӕм куыстмӕ ӕмзу. Кӕрӕдзи рацабасаджы нӕ уыдис. Хитрыдзинӕдтӕм ӕппындӕр ницы нӕ уыдис. Мӕнӕ куысты мидӕг иу иннӕ фӕсайдта мӕ фӕсайдта, уый дӕр та нӕ уыдис. Кӕд кусӕм, уӕд бакусӕм. Адон сты нӕ хистӕртӕ, мӕ нӕ хистӕртӕ цы зӕгъой, ай уымӕ хъуамӕ хъусӕм, нӕ хӕст кӕнӕм. Мӕ мах уыдонмӕ куы нӕ байхъусӕм ӕмӕ се рхӕст кӕнӕм, уый куы нӕ хӕст кӕнӕм, уӕд махӕй фӕсивӕд нӕ расӕвзӕрис. Мӕнӕ зӕронд адӕмтӕ нӕ расӕвзӕрис. Афтӕ уыдысты нӕ ӕгъдауӕттӕ, нӕ уыдон дӕр хатыр кодтой, уарзтой нӕ. Лӕггад кӕм уыдис, уымӕй балӕггад кодтам Сежинаны дӕр, Къӕгзинаны дӕр. Раздӕр базартӕ нӕ уыдис. Сежинады куы уыдис, уӕд-иу бацыдыстӕм, балӕггад кодтам мӕ-иу ацыдыстӕм нӕ хӕдзӕрттӕм. Ныр Къӕгзинад та кӕддӕр дӕр уым дӕр афтӕ вӕййы пайда. Ен дӕр афтӕ, ме дӕр зивӕг нӕ ничи кӕд кӕддӕр зондау. Фӕсивӕд нӕм нал и. Хъӕубӕстӕ ма абон дӕр ӕрымысынц, цы куырыхон зӕронд лӕгтӕ сӕм цардысты, уыдон. Боныгъӕд фыццаг зыдта мӕ фыд Димитр хуындис. Фӕстаг ӕхсӕв удауджыты Уастырджи хсӕв уыдис. Мӕн ӕртымбыл ласта, чындзӕй сывӕллонӕн дӕрӕй. Фӕлӕ даргӕстыл. Сфыхта мӕ зыдкӕ кӕнынмӕ. Йӕ намонд йӕ базыдта, йӕхи намонд. Уӕлӕ кастис мӕ, зиан дамджи ис. Йӕ нӕрвӕрдта мӕ чынджытӕ кӕцыдӕр систомӕ. Аппарта мӕ сӕмӕ дӕлӕм кӕсыс. Аппарын нӕ кӕнын кодта. Боныгъӕд дӕр зыдтой. Арвыл цуан стъалыйы офтхой сӕ хуыдтой. Хӕвдон дӕр зыдтой, Болварон дӕр зыдтой. Венера кӕй йӕ кӕкон зивы стъалы ставд стъалы у. Йе дӕр арӕх фӕймойдӕй. Хӕвдон дӕр зыдтой. Фӕлӕ йе адӕмӕй ахӕмтӕ уыдтӕ ничи нӕ зоны. Советон дуджы хъӕстаг нӕ уыдысты галуанты хъӕуцӕрджытӕ сӕ цардӕй. Иуӕй горӕтмӕ ӕввахс у хъӕу. Ӕмӕ сын фадат уыдис горӕты заводтӕ ӕмӕ фабриктӕ бакусынӕн. Хъӕуы дӕр дардтой фос. Кодтой сӕ цӕхӕрадоны куыстытӕ дӕр. Сӕ цард кӕй хуыздӕр кодта, уый сӕйраджыдӕр уыд сӕхи тыхы руаджы. Фӕлӕ гуырдзиаг-ирон хӕсты азты рӕстӕджы хъӕуыл ӕрцыд бирӕ зиӕнттӕ. Канд сӕ хӕдзӕрттӕ сын нӕ ныппырх кодтой, фӕлӕ сыл ӕрцыд уды зиӕнттӕ дӕр. Хӕусы рӕстӕджы ӕхсӕвы рацыдысты Азӕмӕтмӕ йӕ лӕппу Ир куыд рацыдысты, сӕ сӕ сауындӕлӕгтӕ ныккодтой. Мӕнӕ Гаглойты лӕппу чи уыдис, уымӕн йӕ сӕр дӕлгоммӕ нывӕрдтой. Мӕн йӕ чъылды джиппытӕ ссӕутӕ систой, стъорублетӕ ныскъуыдтӕ сӕ куыдтӕ сӕ йӕ чъылдымыл нывӕрдтой. Мӕнӕ йӕ лӕппу цасӕрдӕм скодтой ӕмӕ йӕ уӕлгоммӕ сӕ сау ӕййаст лӕгтӕ сӕ ныккодтой. Мӕнӕ Гаглойты лӕппу чи уыдис, уымӕн мӕнӕ сокком чи у, афтӕ ӕрбафарстой. Стӕй коллектӕ уыдысты иуылдӕр, нӕмыгӕс нӕ уыдысты. Мӕ бӕгӕджы нывӕрдтон, сӕ тыхмӕ сыгъдӕг кодтам райсомӕй изӕры талынгтӕм. Кӕд ын хуыздӕр, пожалуйста, ахӕм фыдмитӕ ныффӕкодтой. Мӕ лӕппуйы амардтой, мӕ ма иу фесӕфтис. Ноджы ма уын исты фыдмитӕ бакодтой? Цы фыдмитӕ ма бакодтой, уӕртӕ мӕ хӕдзӕрттӕ ныппырх кодтой. Дуӕрттӕ батыдтой мӕ кӕутӕй бӕрцтӕ, ӕгъгъӕдӕр нӕрдтӕ мӕ бӕттӕ мӕ сывӕрттӕ мӕ мӕрдтӕ нал фендзысты. Рахызтӕн мӕ мӕ къӕхтӕ цалдӕр фӕсай кодтой, уӕртӕ баст, пожалуйста, хӕдзар дӕр. Сӕргӕ мӕ хӕдзар. Мӕ нӕ кӕнын тыфсиу. Ӕмӕ тыхмӕ фыдӕхъуызӕттӕ ӕмӕ телегрек скодтам ӕмӕ вагоны цъал бырын байдтон, бырын байдтон, бырын уӕлӕ къадгӕр уымӕ сбырыдтӕн. Уыдон дӕр цы уарзтой, уый кӕд схъахъ кӕныс, уӕдӕ куыд? Уӕд цы ми бакӕн, куыд бакӕныс, бакӕнынмӕ. Стет куы мӕнӕ хуабыр афтӕ стет къуӕбы табырӕттӕ мӕхи уӕлдӕр дӕр фӕсӕ кодтон. Фӕстӕмӕ бабырӕттӕн, гомны цъал бабырӕттӕн, уӕлӕ уым лӕбырдис, мӕ уырдӕм ӕрбабырыдтӕн, мӕ уым бамбӕхстӕн. Бамбӕхстӕн ӕмӕ мӕнӕ мӕ хъӕуккаг Валодя, мӕнӕ ӕфсымӕрмӕ. Ӕвзӕрдӕр мӕ зумӕ фӕтарст, уый та мӕнӕ фӕтарстис. Охӕ фӕдвитӕн куы кодтой. Стӕй фӕстӕ бахъуызыдта, фӕстӕ хӕдзары дуар бакодтой. Уӕлбадо дӕр ед кӕны чындиджат уже базыдтой, асинамуд базыдтой, ӕхсӕсти рдӕмӕ. Лыгъдысты мӕ лӕгъдысты. Ай уыди дыккаг бон. Фыдмитгӕнджытӕ. Мӕ крышайы ӕрдӕг ивгӕ ракодтон горӕтӕрдыгӕй фарсӕй раивтон. Ардыгӕй фарс насаргӕй ныхстой мӕ нисты сӕмбӕлни, мӕ баззади. Уӕртӕ мӕ голладжы хӕдзар сӕрынӕн нал бӕззы. Перегородтӕ пырх сты. Уӕртӕ мӕ сыхӕгты хӕдзар хафта, нал бӕззы. Мӕ ма фыдми дӕр ӕмбисонд афтӕ у, хӕдзарсыгъд фӕу. Мӕ хӕдзарсыгъд нӕ, мӕ фӕндийӕ служгӕ бакӕн, фӕндийӕ пырх ныккӕн. Сфӕлдай, нет разницы. Сӕмӕ гъӕлыдыстӕм мах, что мах кӕмӕдӕр ссӕуджысты гуырдзы танкӕтӕ. Ӕмӕ стӕй уже восьмое число куы фӕци, уырдыгӕй ӕз ардӕм звонит кодтам, ӕз зыдтам, мадам, уӕ хӕдзар у пырх, ме сиахсам сарди плитӕй. Уый афтӕ цыдыстӕм ӕмӕ федтам, ӕмӕ мадам иуыл дӕр у пырх, цъӕл, ныппырхтам кодтой, сӕндоны дӕр баскъӕрдтой, дам, бӕлӕстӕ афӕлдӕхтой, танкъотӕ, чантӕджы уыдон, дам, ныххуынчъытӕ кодтой иуылдӕр, къултӕ. Уымӕн афтӕ дарынц уыди гаражгонд уыцы афӕлдӕхтой битъонтӕ. Афтӕ федтам, афтӕмӕй уӕртӕ лӕууы. Мӕ, дам, зиан нӕ ракодтой, куыннӕ ракодтой. Райгуырӕн уӕзӕг адджын у, ӕмӕ ма дзы абон йӕ царды кой чи кӕны, уыдон кӕд сӕ фылдӕр ацӕргӕ адӕм сты, уӕддӕр дзы абон дӕр ӕхсиды цард ӕмӕ йӕ дарынц хъӕугъуызӕй. Хъӕууон адӕймаджы горӕтмӕ нӕ уагътой, пропискӕтӕ нӕ уыди. Мӕн ацыдаид горӕтмӕ. Ерын та хъӕуы фыдӕбон кӕны мӕгуыр, нӕ мӕм ницы хъӕуы. Мӕхи аппӕрста горӕтмӕ. Мӕн слесары джени, кӕнӕ слесары джен, кӕнӕ тъокъары джен, кӕнӕ ӕндӕр исты мӕ горӕтты ацыдысты мӕ хӕдзӕртты афтӕ баззад афтидтӕй. Ӕви уыйаид. Стӕй ма ноджы хӕсты фӕстӕ уже фӕцъусдӕр сты адӕм, ӕви дӕр ноджы яид. Стӕй ма сӕм байдайын чи ахуыр кӕнынмӕ. Ну, например, кӕмдӕр фӕци ахуыр, имодон ардӕм рыздӕхтӕни фӕстӕмӕ едмӕ Югосетиямӕ, кӕнӕ Цхинвалмӕ. Ӕппындӕр нӕ. Мӕныл сӕмбӕлди иу Тыбылтӕй еды Владикавказы мӕнӕ ам я Тыбылты артӕм хоны Къурозы кӕд. Къурозы дӕр хоны хъӕу мӕнӕ. Тыбылтӕ. Тыбылтӕ Мӕ ныхос кӕнӕм афтӕ Югосетияйы кой кӕнӕм иу иннӕ. Афтӕ ӕз, дам, Тыбылты хъӕуккаг дӕн, фӕлӕ, дам, иу 20 азы никуы уыдтӕн. Йе, дам, ардӕм ӕрцыдтӕн хъуыддаджы фӕдыл. Мӕ, дам, кусын Комсомольск на Амуре авиационный заводы конструкторӕй. Мӕ, дам, ӕз нӕ горӕтты вӕййын байдайын, даже, дам, за границаты. Мӕ, дам, се нӕ заводты вӕййын. Мӕ, дам, бацу мӕ ирон лӕг главный инженер кусы, ирон лӕг кадрты хистӕрӕг кусы сӕмӕй заводты. Ирӕттӕй, дам, уезок. Мӕ, дам, ам ӕз ирон лӕг дзӕбӕх куы нӕ рӕттай, то схабар уыдзӕн. Нӕ фӕндыр цагъдӕй, къаххудтыл кафтӕй, нӕ Иры бӕстӕ аргъау куыд феста, Обусӕй сӕрӕй дзӕбӕх фӕрнджынӕй, Ома Ирыстон мӕлӕт кӕмӕн нӕй, Нӕ цъити рӕгътӕ бӕрзонд урс хӕхтӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх дидинӕгджын фӕзӕй, О уарзты бардуаг хӕрзтӕ тауӕг мадӕй, Байтау ма байтау рухс хуры тынтӕй, Дзыллӕтӕн амонд ӕртӕ дзыхонтӕй, Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ. Ой, нӕ цинтӕ.